بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бюгюн тюбешиуюбюзде сёзюбюз боллукъду къурманны юсюнден. Неди къурман? Кимге тыйыншлыды къурман? Къалай болургъа керекди? Не заманда болургъа керекди? Не тюрлю да аны бла байламлы соруулагъа, иншаАллах, джууабла табаргъа кюреширикбиз. Эм биринчиси, багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, къурман деген ол не затды? Ол Аллахха джууукълашыуду. Аллах субханаху ва тагъала бизге буюргъан бир къуллукъну этиб, Аллахха джууукълашмакълыкъды. Сора именно биз эсгерген къурман, ол Аллах субханаху ва тагъала джылда бир кере Зулхиджа айны 10-чу кюнюнде этилиннген къуллукъду. Ол да Аллахны къулу Аллахха мал къурман этмекликди. Адамны ниети къурман ниет, кесген ниет болуб, Аллахны разылыгъына джетерге излемеклик болуб, малны кесиб, айт кюн, айт намаздан сора ол къуллукъну этерге керекди. Ким ол малны кесген сагъатда къурман ниетден башха ниети болса, ол къуллукъ тюлдю, ол башха джарсыуун джабмакълыкъды. Ким Аллах субханаху ва тагъала буюргъан малдан башха мал кесгени болса, ол да къабыл тюлдю. Аллах субханаху ва тагъала бизден излеген халда тюлдю. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бизге юйретген сунна тюлдю. Эм да заманны юсюнден ким намазны къылгъынчыннга дери кесгени болса къурман малын, ол къайтарсын деген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Ай, биз билдик, анга заман да болгъанын, мал да болгъаны, къаллай мал болургъа керек болгъаны да болгъаны. Къурманнга кесилген мал, ала не малладыла? Ала юч тюрлю боладыла. Тюе мал, тууар мал, эм да уакъ аякълы, къой бла эчки. Бир ишексиз, адам тюе малны кессе, кеси джангыз кессе, не тюе малны, не тууар малны, ол ашхыды. Алай а Аллах субханаху ва тагъала дининде бизге джумушакълыкъ этгенди да, бизге аллай эркинлик бергенди. Тюе мал бла тууар малны кессе адам, анда джетеулен болуб бирлеширге боллукъдула. Джетеулен болуб бирлешиб, къурман этебиз деб, ол ниет бла тюени неда тууар малны кесселе, аланы къурманлары, алхамдулиллах, тийишеди. Амма къой малны неда эчки малны хар адам башына бир мал болургъа керекди. Бир мал болургъа керекди. Сора тюе мал кесеме деген болса, тюе малгъа толусу бла 5 джылы толургъа керекди, къурманнга тийиширча. Амма тууар малны 2 джылы толургъа керекди. 2 джыл болмагъанды, андан аз болгъанды, алай а игиди, сюеклиди, санлыды. Огъай, къарнашларым. Иги, санлы, аламат, ашхы не халда да болургъа керекди. Аллахха этген къурманлыгъыбыз иги, ашхы болургъа керекди, къалай алай да. Амма джылы бла салыннган этгенди, белгили этилген этгенди, иншаАллах, джылы да анга кёре болургъа керекди. Амма къой малда 6 айы толса, 6 айы толуб, ол биринчи тишлерин ауушдурса, ол къой малны къурманнга келтирирге болгъан этеди. Тишлерин ауушдурмагъан болса, 6 ай болгъанлыгъына ол къурман этилмесе тыйыншлыды. Эчки малда джылы толургъа керекди. Джылы толса, иншаАллах, ол малны да къурманнга келтирирча болгъан этеди. Айтдыкъ биз, эм тыйыншлысы, эм ашхысы, тууар мал не тюе малны адам кеси джангыз кессе игиди, ол къуллукъну барын да кеси этсе ашхыды, игиди, алай а джетеулен этселе боллукъду. Джетеуленден аз адам этсе боламыды, огъесе болмаймыды? Алхамдулиллах, анда да джокъду хата. Джетеулен болмай, бешеулен болса да, ючеулен болса да, экеулен болса да, алхамдулиллах, ол къурман толуду, тыйыншлыды, ашхыды. Тууарда да алайды, тюе малда да алайды. Амма айтханыбызча, къой малда, эчкиде ол бир мал бир къурманнга, биреуленнге тергеледи. Талай бир адамгъа бёлюрге болмайды ол къурманны. Сора бу сёзню айтсакъ, энтда эсгерилирге тыйыншлысы не затды? Адам къой мал неда эчки мал кессе, бир юйдегиде Талай бир башы болгъан юйдегиде хар адам башына кесергеми керекди, огъесе юйдегини башчысы кессе, къой малны кессе, эчки малны кессе да, ол сау юйдегиге джетемиди, огъесе къалай болады? Иншааллах, юйдегини башчысы бир мал кессе, ол анга джетишген этеди, тийишген этеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесгени алай болгъан этгенди. Менден, мени ахлумдан, энди мени умметимден да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алай этиб кесген этгенди. Сора бир юйдегиде биреулен кессе, ол джетишеди, тийишеди, иншааллах. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك.